Aquí está lo del Mustang, mira el problema que tenía. Los bearings se corrieron del lugar y ya tú sabes, mira cómo dejaron esto. Hoy me dicen que fue que vino sin aceite el carro. Entonces, está el bloque se ve bastante bien. No creo que haya problema, es una jonía y ya. Tengo que medirlo a ver si está completamente alrededor, no está ovalado. Que con lo dudo no se ve mal. Se quita todo esto que yo no sé cómo yo voy a poner todo eso de vuelta. Está todo tirado ahí. Pero yo me metí en cosas peores. Entonces, estos son los pistones que de los bearings malos que había más que 3. Si te das cuenta aquí, la pared, ¿lo ves? No está marcada ni nada. Por eso yo me puedo dejar llevar que el cilindro está bueno. ¿Ves? Que está nueva. La pared no ha tocado nada el cilindro ni nada de eso. Pero la biela, pues sí, sufrió. Había que llevarlo a machincho o comprar la nueva. A ver qué resuelven con eso. Entonces aquí, a ver si vemos otro. Mira, yo creo que aquí hay otro. Exactamente, este es otro, mira la pared. Está buena, ¿ves? No está mal. No tocó nada, no hay marca ninguna en ninguno de los lados, ni nada de eso. Entonces, el cigüeñal está aquí. El cigüeñal, pues sí, tuvo un pequeño daño, si se dan de cuenta ahí, a ver si puedo enfocar bien. ¿Lo ves? Pero los puntos también. Se lo vamos a llevar a la Machine Shop a ver qué dicen, a ver si puliéndolo pueden resolver con algo o pues se va a cortar a 10 milímetros. Perdón, 10.10 10 milímetros. Punto 10. Entonces, todo lo demás se va a montar, se va a limpiar bien limpiecito. Los palos, los BBT de los palos andan por ahí, no sé dónde están. Están al frente. Se van a cambiar porque pues deben haber partículas de metales por ahí. Se van a cambiar, se van a poner nuevos. Lo demás se va a flochar, se va a limpiar bien limpiecito. Tengo que hacer las cabezas, voy a hacer las válvulas, voy a hacer el asiento, yo mismo acá. Y nada, el problema yo creo que hubo fue esto, mira. Cuando yo quité el plot aquí de la presión de aceite del carro, mira, con las manos lo quité. Y había un liqueo ahí. Y eso es una pieza, ahí pues, eso mide la presión del aceite. Tú te puedes imaginar si liquea por aquí. Pero el motor no va a recibir la presión adecuada. Ahí que estamos. Pero ya yo me voy por hoy. Ya van a empezar a mandar a pedir las piezas, vamos a pedir full set. Vamos a pedir válvulas nuevas, quiero válvulas nuevas. Voy a desarmar las tapas para hacer los asientos y ponerle sellos nuevos. Vamos a mandar ese cigüeñal a la Machine Shop. Vamos a conseguir las bielas. Limpiar los pistones. Y jonear el bloque y montar todo de vuelta. Vamos a ver qué pasa. Brum Brum Performance. Le damos a todo. A todo, mira. Tenemos aquí los carritos de golf también para arreglar.